Palun siis Lea. Lea tuleb nii nagu minagi Taimekasvatuse instituudist ja võib-olla siis Lea ettekandes vaatame kõige rohkem sellele, et mis siis meil on minevikust õppida. Kena päeva kõigile ka minu poolt. Kuna siin on kirjas, et olen kaunviljade ja õlikultuuride teadur, siis minu ettekanne hõlmabki hästi palju kaunvilju. Et kui nüüd võtta ettekande pealkiri, et unustatud ja uued, et mis on see unustatud ja kui palju ta siis peab olema unustatud, et ta oleks täiesti uus, võime küsida. Minnes Eesti Statistikaameti lehele, sealt algab see statistikajoon aastast 1980 ja sealt tulevad ka sellised huvitavad jooned välja, et selline kultuur näiteks nagu tritikaale, mis on praegu hästi levinud, et alles aastal 2001 olid siis sellised põllupinnad, mis jooksid statistikasse sisse, või siis ka taliode, mis on hästi levinud, hästi popp praegu, alles aastal 2003 on ta siis Eesti põldudel. Või siis selline hästi unustatud vana nagu tatar, on ka nüüd alles viimasel ajal hakanud taas levima. Või siis minu enda kultuurid, põldhernes, põlduba, need olid vahepeal täiesti varjusurmas, neid ei kasvatatud, neid ei olnud lihtsalt vaja, kuna kõik proteiini osa jõusööda segudesse toodi siis mujalt osariikidest, tol korral siis liiduvabariikidest sisse. Ja nii see siis läks, et põlduba siis alles aastast 2002, kui siis olid väikesed põllupinnad temast. Praegu on siis õnneks mõlemad kultuurid taas leidnud oma koha põldudel ja neid kasvatatakse päris suurtel pindadel. Õlilina ja õlikanep, need olid samuti kunagi ju väga populaarsed kultuurid, vahepeal kadusid täiesti põldudelt. Õlilina on nüüd siis tagasi, küll väikestel pindadel ja siis üritatakse ka kanepit taas tagasi tuua. Et eks see võtab aega ja põllumeestelt tööd ja samuti ka siis nendest toodete arendajatelt, kellel oleks siis huvi see toode kokku osta ja siis teda edasi väärindada. Ja ka sellised rahakultuurid nagu raps ja rips, et alles ju aastal 1988 siis Statistikaameti lehel tuleb välja, et olid siis 2200 hektarit rapsipõldu. Kui me mäletame seal 1970-ndatel välja antud maaviljeluse õpikuid, siis seal oli kirjas, et raps kõlbab ainult silokultuuriks. On aeg edasi läinud, on uued sordid ja nüüd on ta siis täiesti arvestatav õlikultuur, väga suurtel pindadel teda kasvatatakse. Või siis samamoodi nagu mais haljas söödaks. Et need, kes veel mäletavad kolhoosi aegu, siis mäletavad ka neid nalju, kuidas siis kolhoosi esimees oli põlvili põlluserval, et teha siis pilti, kuidas mais oleks rinnuni, sest et Moskvasse pidi näitama, et mais kasvab ju hästi ja kõik peavad rahul olema. Tänapäeval õnneks sellist nalja ei pea enam tegema, mais on tõesti võimas üle pea ja annab väga olulise osa piimakorja söödaks. Et siin on täna juba ka mainitud, et maisist tehakse ka muid tooteid, väärindatakse, et bioplastid, mis iganes võib-olla tulevikus on Eestis ka selle jaoks põllud maas. Aga siis üldiselt vaadates, et Eestis on hästi palju neid kultuure, mis on uued või unustatud, valik on lai ja iga põllumees siis saab endale leida selle parima, sest et kuigi Eesti on tillukene, meie mullastik ja tegelikult ka kliima on ikkagi üpris erinev, et kui võtta kas või Jõgeva ja siis minna lõuna poole, et seal kusagil vastukandis, et vahe võib olla isegi kuni 2 nädalat, 3 nädalat külvi- ja koristusaegades.
et tegelikult need vahed on ikkagi hästi suured. Et me ei saa öelda kõigile, et nüüd läheme külvama, nagu vanasti oli, et 1. mai on käes, nüüd läheme teeme töörahva püha, et tegelikult ikkagi peab igaüks vaatama oma olusid. Siin ka eelnevates ettekannetes mainiti, et ei ole lihtsalt nii, et paneme vilja maha ja siis teeme sellest putru ja kui paneme otra, siis selle söödame lehmale, et tegelikult on järjest enam tekkinud võimalusi ja valikuid, mida selle toodanguga teha. Siin on lihtsalt selliseks väga üldiseks näiteks toodud raps, et väga hea taliraps, temal on õlisust 50%, kuivaines ja valku siis 25%. Et praegu me võtame siis õli, koogi, anname loomasöödaks, mis on muidugi väga hea, aga et seal on juba valku ju keskmiselt 50% ja ka Eestis on juba arendatud siis meetodid, et võtta sealt välja see valk ja teha siis temast juba inimsööki. Ja kõik see muu keemia veel, mis siis sinna rapsi sisse põllult korjatud on, et näiteks glükosinolaadid, need sealt ka siis ära eraldada ja saab taimekaitsevahendi, mis siis on väga hea erinevate teraviljade patogeenide vastu, looduslik taimekaitsevahend. Ja nii edasi, et on ju ka tänapäeval juba Eestis müügil rapsivaha, millest tehakse küünlaid, et tegelikult see väärindamine on päris hästi juba ka meil siin Eestis levinud. Siin eemal mainiti just kaera kliidest, aga ka kaerast tänapäeval võetakse valk välja, tehakse temast taimseid pihvi ja juba tükk aega on ju poodides müügil kaerapiim, praegu peab ütlema küll siis kaerajook. Koostöö on alati väga oluline, Maaülikool, siis Tallinna Toidu- ja Tallinna Toidu- ja Fermentatsiooni Arendusuurimise Instituut, keskus, mulle see nimi alati läheb sassi. Ja siis oli meil ka väike osa meil hetkil, et kaunviljadest, siis hernest, toast ja kaerast võtta välja valk ja teha taimne toode. Selle aasta teadlastööl oli ka siis see juba hernest tehtud kotlett seal pakkumisel, kõik sõid, täiesti okei toode, et ei pea tooma sisse väljast soja valku ja siis sellest koha peal hakkama kotletti vormima, et saab ka kodumaisest toorainest ja samuti üritatakse teha ka kanepiga ja nii edasi, seda nimekirja võiksin lõputult jätkata ja ma võiksin õhtuni vestelda selle teemal, et mida kõike annab taimsest toorainest teha, millised valikud on juba praegu ja kindlasti see asi tulevikus läheb nagu veel täpsemaks, et on põllumehel siis valida, kas ta paneb maha selle nisusordi, millest ta saab seal 11 tonni seemet ja mis siis müüakse kas siis näiteks araabia kaamelitele või siis ka läheb koha peal loomatoiduks või ta siis paneb maha sellise sordi, mis ta saab küll ainult 3 tonni seemet, aga seal sees on see miski, mingi keemiline ühend, mille eest ta saab siis sama raha. Loodetavasti see asi peab niimoodi minema, et samas turg paneb asjad paika, aga samas taaskord, et siin just eelmine ettekandja ja ka ütles, et see bioväärindamine, kas me peame kõik tooma kaugelt sisse, kui me saame teda ka koha peal toota, me peame ka andma kohalikele inimestele tööd ja võimalusi arendada uusi tehnoloogiaid ja me peame ka mõtlema siis ikkagi sellele jalajäljele, et kas on kasulikum asju toota koha peal või siis tuua nad teiselt poolt maailma kohale. Aga jõudes siis ka pisitasa kaunviljadeni, et kui siin põldhernes ja põlduba on sellised enam-vähem teada ja tuntud, siis nende talivormid on Eestis väga uued tulijad. Kuigi
Kesk-Euroopas, Saksamaal, Prantsusmaal, Inglismaal on nad juba üpriski laialt levinud, siis Eestisse on nad alles tulnud. Talihernes sordid on juba sellised, mis meie talved ka üle elavad, annavad ka päris hästi saaki. Talioaga on veel selline risk, et kui on väga soodus just kevad, et talved nad elavad üle, aga kevad on neile hukutav, siis on ka juba praegu Eestis võimalik neist saaki saada, aga see on nüüd selline võimalus, et tulevad uued sordid peale ja miks mitte, et ühel hetkel on siis meil talioapõllud tavaliste põldude asemel, kuna ka nendel on sama, mis on kõikidel mitmeaastastel kultuuridel, nende saagipotentsiaal on suurem, kuna nende kasvuaeg on pikem ja neil on võimalik siis rohkem toitaineid koguda endasse. Jõudes ühe väga unustatud kultuurini, see on siis vikk. Taaskord, kui me meenutame kolhoosi aega, et siis öeldi, et läheme nüüd siis vikki ja niidame selle loomadele ette või lähme viki sisse herneid sööma. Et tegelikult see andis juba sellise vihje, et sellel ajal oli vikk tegelikult põld, herne ja kaera segatis. Kahjuks ei ole mul olnud aega ajaloo arhiividest uurida, aga ma millegipärast usun, et see sõna vikk oligi jäänud sinna rahva mällu ja edasi liikunud just sellepärast, et kunagi kasvatatigi just ette niitmiseks seda vikki segus teraviljadega. Vikk tegelikult on väga hea haljasmassi saagiga, tal on tugev juurestik ja ta on ka siis hea haljasväetiskultuur ja samas, kui teda näiteks mingitel väikestel pindadel, aiamaal näiteks külvata puhaskultuurina, siis ta on väga hea umbrohu allasuruja. Et ta kasvatab tohutu massi peale ja seal all ei jää mitte ükski umbrohi ellu. Et kui on kellelgi mingi tohutu naadi probleem või mis iganes, et pange vikki, tapab teil umbrohu ära ja saate veel lisaks hea mullaparanduse ka. Õnneks on Eestis alles 2 rahvaselektsiooni sorti vikil, Rae kohalik ja Saaremaa kohalik, ja Rae kohalik on siis aastast 2017 ka säilitussordina Eesti sordilehes, et teda on siis võimalik osta ja müüa. Huvi viki vastu on tundnud just lihaveise kasvatajad, nendel on vaja loomade lõppnuumas neile anda head valgurikast toitu ja siis vikk on selline hea võimalus. Aga midagi täiesti uut ka viki puhul on siis talivikk, mis on nüüd paaril viimasel aastal Eestisse tulnud ja ta on leidnud oma koha just vahekultuurina. Ta talvitub Eestis hästi, ta annab suure haljasmassi saagi ja siis, kui ta ilusti sisse künda, siis on taas mullale väga hea. Oht on tema puhul mahekasvatajatel selles, et kui seeme valmis saab, siis temast seal põllu peal lahti saada on üpriski raske, sest ta tuleb sinna jälle sisse. Tal on, nagu ma ütlesin, suur mass, meenutab sellist ülilopsakat hiirehernest, et tasub kasvatada, et midagi täiesti uut meie põldudel. Jõudes nüüd eksootilisemate kultuurideni, et FAO kodulehelt saab selliseid hästi häid andmeid kogu maailma kohta. Sojauba ei tasu otsida kaunviljade alt, teda loetakse tehniliseks kultuuriks ja sealt siis saab tema asjad kätte. Maailma suurim tootja on siis USA, talle järgneb Brasiilia, et siin kaardil on need siis märgitud tumepruunidega. Et need kollased alad on siis need, kus kasvatatakse ka, aga mitte nii suurel määral. Et kui ma ise seda kaarti vaatasin, siis mõtlesin, ma pean ikka teile ütlema, et tegelikult ta on selline pisut eksitav. Et kui ütleb, et Kanada kasvatab soja, siis tehakse kogu Kanada kollaseks.
Venemaa kasvatab soja, tehakse kogu Venemaa kollaseks. Et vaevalt, et nüüd Novaja Zemljal keegi seal soja kasvatab või Newfoundlandi saartel. Aga lihtsalt nii ta on ja Mongoolia on kahjuks ka täiesti hall, aga lihtsalt ma usun sellepärast, et sealt ei ole andmeid kätte saadud. Et tegelikult ka soja kasvatatakse hästi laialdaselt, et isegi meie naaber Läti on, et ta seal kirjas küll oli, aga kahjuks mingeid arvandmeid sealt võtta ei olnud seal FAO kodulehelt. Aga siia ma tõin kohe välja konkreetselt Ukraina, mis ei ole meist kuigi kaugel ja ta on maailmas siis soja tootmisel lausa 8. kohal olnud siis aastal 2019, et kahjuks arvandmed liiguvad aeglaselt, et uuemaid polnud sealt võtta. Saagid tegelikult on ju sojal päris head, et siin Itaalial on isegi peaaegu 3,5 tonni hektarilt saak olnud, et täiesti sellised arvestatavad saagid, eriti kui mõelda, et ikkagi on valgukultuur ja valgu kogumine seemnetesse on taimele raske töö. Eestis soja kohta võib öelda uus või ka unustatud vana, et siis esimese Eesti Vabariigi lõpuaegadel Tartu Ülikooli juures siis üritati tuua sojad Eestisse, tehti katseid erinevate sortidega ja ka agrotehnika katsed ja kohe sealt edasi läksid need katsed ka siis toekordsesse Jõgeva sordikasandusse Jõgeval. Esimesel aastal saadi ka saaki ja olid ka päris head valgusisaldused, aga siis tulid hästi jahedad suved ja siis aruannetesse on jäänud selline märge maha, et käesolevast sortidega ei ole mõtet sojakasvatust Eestis arendada, et tuleb oodata, kuni tulevad maailmast uued ja varasemad sordid. Ja siis sinna kahjuks see asi jäigi mitmekümneks aastaks unustusse. Aeg läks ja seoses siis uue Eesti Vabariigiga oli vaja kusagilt leida siis jõusöödasegudesse see proteiini lisand ja see kõik paratamatult tuli ikkagi sojast ja see soja, taaskord pean ütlema, et paratamatult on GMO, aga mahetootjatele see ei lähe mitte, et nemad peavad kasutama GMO-vaba sööta ja sellest tuli siis loomakasvatajate huvi ja oli ka linnukasvatajaid, isegi kalakasvatajaid, kes siis helistasid ja need kõned siis suunati minule, kuna kaunvilja aretaja, et miks mitte, et Eestis teha oma sojasort ja hakata soja kasvatama. Ja õnneks tuli ka tootja pool juurde, siis moodustati ühing Eesti Soja, kes siis olid nõus meiega tegema ühise projekti ja tegelikult neid projekte oli lausa 2, kokku kestis need 6 aastat ja selle tulemusena siis on praegu siis sordilehel Eesti Soja sort laulema. Kasvatamine on kahjuks läinud üle kivide ja kändude sellel sordil, et seemne tootmine ei saa kuidagi hoogu sisse, et praegu meie suurimad seemnetootjad asuvad hoopis Lätis. Seal lätlastele ka see sort väga meeldib, just selles osas, et ta on varane. Sort on isegi nii varane, et UPOV-i standardite loetelus on ta siis ühe standardina kui kõige varasem sort. Kui muidu soja varased sordid on märgitud 3 nulliga, siis laulama isegi läheb juba 4 nulliga, et ta on ikka tõeline pärl nende varaste sortide hulgas. Eelmisest aastast alanud uus sordiaretusprogramm hõlmab ka sojaaretust, mis tähendab siis seda, et me töötame selle kultuuriga edasi, otsime veel varasemaid ristlusvanemaid, et oleks veel kõrgem saak, oleks veel rohkem valku selles taimes, nagu alati iga sordiga tuleb tööd ja vaeva näha, aga see on nüüd siis õnneks ka riigipoolse rahastuse saanud ja me oleme selle üle uhked ja rõõmsad. Koduaias kasvatamiseks sobib ka selline
variaad nagu edamaame, sojauba. Kui muidu saab suurel põllul sojauba kasvatada ja siis selle eesmärgiga, et saada sealt lõpuks kuiv seeme kätte, siis edamaame puhul ongi just see, et tal on suured kaunad, seal sees on suured oad ja need siis keedetakse soolvees ja süüakse siis, nagu meie teame, siis põldupa suvisel ajal. Lätis on tehtud ka erinevate sortidega katseid, aga need on ka jah, et kauna saab, aga valmis ei saa, et lihtsalt tuleb alati iga aasta uus seeme osta, aga samas vähemalt on nagu taastuvad toidulaud rikastatud, eriti siis meie taimetoitlastel, kellel on vaja valku saada kusagilt. Kikerhernes on maailmas tähtsuselt 3. kaunvili, põldherne ja põldoa järel. Suurimad tootjad on siis India ja Austraalia ja tegelikult ta on ikkagi kultuur, mis tahab sellist kuivemat kliimat ja ta ei annagi eriti suurt saaki kahjuks, et siin nagu suurimatel tootjatel on siin pisut alla tonni see keskmine saagikus, aga Moldaavias on siis saadud ka peaaegu 4 tonni ja siin Ungaris peaaegu 2. Et selline väga huvitav kultuur, temast tehakse hästi palju toite, ka Eestis hummus, äärmiselt populaarne toit ja võib-olla ka siis seetõttu on hakatud siis ka teda Eestis kasvatama, vähemalt üks tootja on tema oma põldudele pannud ja ta ei kasvata seda lihtsalt niisama, vaid tema perekond lausa väärindab selle lõpptooteni. Ja tegelikult Jõgeval aastal 2018 me saime ka tippsaagi, see on nüüd küll väikeselt lapilt arvestuslik saak, no ütleme 5 tonni, aga kui me ka suurel põllul saaksime 2,5, ka siis me oleksime täiesti tegijad ja mitte ainult Eestis, vaid lausa maailmakaardil. Et selline võimalus, et kasvatage ja proovige, miks mitte. Et üks hästi unustatud vana on lääts. Ja läätse suurim tootja maailmas on siis Kanada, järgneb India, Euroopas on suurim Prantsusmaa ja taaskord, et selle kultuurisaagid ei ole eriti kõrged. Eestis mina usun, ma ei ole taaskord jõudnud käia mööda arhiive ja otsida, aga mina usun, et lääts tuli Eestisse seoses ristiusu toomisega, kui Eestis hakati ehitama kloostreid, sest see kultuur ei ole Eestis ajalooliselt nagu levinud ja kasvanud, et nagu rauaajast ei teata, et teda siin kasvatati, aga kuna lääts oli ju paastutoit ja siis toodi ta siia sisse ja miks ma arvan ka, et ta niimoodi poolsunniviisile toodi, sest et niipea, kui teda enam nagu vaja ei olnud, nii ta kadus meie kasvatamisest, sest ta tahab tohutult palju käsitööd ja ega see saak midagi suurt eriti ei ole. Võimalik on, miks mitte. Ja koduaias endale mingitel väikestel peenardel kasvatada, et taaskord, et te saate endale väga hea valguallika suppidesse, hautistesse, et miks mitte, kuigi on jah, et probleem, talle meeldib selline päikseline ja kuiv kasvuaasta, kui on vihmane, siis see taim leiab, et võib aga kasvada, ongi alumised kaunad on temal küpsed, ajab aga uusi kõrvalharusid, õitseb, nii et siis tuleb leida lihtsalt selline kuldne kesktee, et kui enam-vähem on selline keskmine kaun valmis, et siis lihtsalt üles tõmmata ja lasta järel küpseda, et muidu võibki sinna jääda ootama, kuni terve taim valmis saab. Valge lupiin on siis üks 200 lupiini alamliigi hulgast, mida siis ka võiks Eestis kasvatada, et kohe peaks ütlema ära, et miks on siin see teine valge pilt koos hüüumärgiga, et mitte siis tarvitada söögiks lillena
kasvatatava valge lupiini seemneid, et vaatamata sellele, et õis on valge ja et ta valge küll tegelikult ei ole, et need sisaldavad mürgist alkaloidi, mis ei hävini isegi kuumutades, ja kindlasti siis, et lastele öelda, et nad ei näpiks neid seemneid ja ei topiks suhu, et sealt võib saada väga tõsise mürgituse. Eestis me kahjuks mingit erilist suurt saaki siiani pole saanud, me oleme teda proovinud, sellel aastal oli ka maheklastri katses üks sort, see aasta talle absoluutselt ei sobinud, maksimumsaak oli seal kusagil 300 kilogrammi hektarilt, aga tal on oma eelis, nagu kõikidel lupiinidel, ta juurikas läheb hästi sügavale mulda, tal on väga suured mügabakterikolooниad ja ta on ideaalne mulla parandaja. Maapähkel, et kuigi nimi on pähkel, tegelikult on ikkagi ta kaunvili ja see on nüüd selline kultuur, et päris suurele põllule ma veel ei soovitaks teda panna, et kuidas tekkis Jõgevale meile see maapähkel, et aastal 2012 oli siis ülemaailmne kaunviljade konverents Indias Hyderabadis ja meid siis nagu ikka viidi põllule ja kui siis see daam, kes seal põllul on pildil näha, lõpetas ettekande, siis seal maas oli üles tõmmatud oad, ma läksin siis pissin endale siis 2 taskusse koos kauntega. Ja just selle eesmärgiga, et kaunad ja et saada natuke seda mulda kaeda ja mügabakterit. Panime siis Jõgeval ilusasti kevadel poti sisse ja sügisel, ka oktoobris hakkasime siis saaki korjama. Nagu näete pildilt ikka midagi me saime ka. Järgmine aasta, kuna meil juba saaki oli palju, siis panime igaks juhuks põllule. Siis, nagu võite pildilt näha, et see taimekene vaevu jõudis õitsema minna ja oligi kõik. Aga miks ma nagu soovitaksin just eriti lastega peredes panna teda kasvama ja panna klaaspotti ja siis juhtida need õievarred, mis hakkavad sinna mulla sisse pugema sinna poti äärde, et see on hästi põnev vaadata, kuidas nad seal siis kasvavad ja arenevad, et selline, ka täiskasvanutel on hästi põnev vaadata, et esimesel aastal, kui ta meil Jõgeval oli, siis pool instituuti, kes vähegi teadis, käis ikka aeg-ajalt vaatas, kuidas ta meil kasvab. Loba-uba, taaskord, et ma olen ka siin-seal lugenud, et Eestis on teda kasvatatud, aga päris suurele põllule mitte ja kindlasti peaks taimed ette kasvatama, aga hästi ilus taim, kui ta õitseb, ta teine nimi on ka hüatsintuba, kahjuks tal ainult puudub lõhn, muidu tohutult kena, kogu taim on see ilus, kena lillakas ja söödavad kõik taime osad, et kusagil paari nurgas, et seal baarmen tõmbab selle väikse õiekese ja paneb siis kokteili kaunistuseks või mis iganes kodus kaunistada torti, miks ei. Ja siis purpur asparhernes, mida ma olen kasvatanud ka aias, teada on ta ka kui spargelhernes ja siin ongi siis näha tema kaunad, mida süüakse siis keedetult nagu sparglit. Jätta mõni esimene kaun alles, lasta seeme valmis ja saab ka seemet täiesti Eestis kasvatada. Et aeg sai kahjuks otsa, et siin võiks rääkida veel edasi, aga lihtsalt ma lõppu ütleksin, et just seda säilitage, seda vana. Et tegelikult isegi praegu me mõtleme, et umbrohi, aga ta võib ühel hetkel olla kasulik, sest et keemiatööstus areneb tohutu kiirusega ja just sealt, mille me oleme jähe kusagile maha visanud, võib leida just nimelt selle, millest kunagi saab mingi tohutu hea ravimikomponendi. Aga aitäh! Nii, tänud sulle, Lea, selle ettekande eest ja tegelikult püsisid selles ajas, mis sulle ette oli antud, lihtsalt mina lasin eelmise ettekande üle. Meil chat ei ole tulnud küsimusi, aga mul oleks sulle selline küsimus, et kui täna on küsimus proteiinsöödas, et me toome seda proteiinsööta väljastpoolt sisse, nii nagu sa näitasid, suurimad sojaoa kasvatajad ei asu just Eestile väga lähedal ja see on teema, mis on tegelikult ka nii Maaeluministeerium kui ka siis nii piimakasvatajad, seakasvatajad öelnud, et seesama CO2 jalajälge vähendada peaks tootma koha peal siis proteiinsööta. Kui nüüd esmaspäeval tuleb direktor sinu juurde, ütleb, et Lea, et meil ministeeriumist tuli nüüd 500 000 eurot, et võtame nüüd 2-3 kultuuri, millega me hakkame eriti tegelema, mis meil oleks potentsiaalikad, et seda probleemi lahendada,
siis mis sa ütled mulle? Siis ma kõigepealt hakkaksin täpsustama, et kas oleks vaja see proteiin saada seemnetena kätte või kõlbaks ka näiteks seda, kui me võtame teda rohelise massina näiteks ristikuna põllu pealt. Kõlbab ka rohelise massina? Et siis hetkel küll oleks siis põld hernes, punane ristik ja vot selle kolmanda koha peal siis me võiksime hakata nüüd mõtlema, et kas see oleks siis lutsern või põlduba. Selge, esmaspäeval viime selle vestluse läbi. Aga tänud sulle, nüüd ma saan siis esimest korda, ma saan aru anda ka loodetavasti kaamerate ees selle kingituse üle, mis meil on. Ma palun su siia ette. Suur tänu osalemast.